saya Rika Sasmita. Baiklah, di sini saya akan mengajarkan pasien itu untuk batuk efektif dengan benar. Selamat siang Ibu. Baiklah, hari ini saya akan mengajarkan Ibu bagaimana cara batuk efektif yang benar ya Bu ya. Yang pertama, kita anjurkan pasien terlebih dahulu untuk minum air hangat. Setelah itu kita posisikan pasien posisi duduk, lalu badannya condong ke depan. Soalnya kita suruh pasien untuk memegang bengkok atau tempat untuk dahak. Ya, selanjutnya kita suruh pasien untuk tarik nafas sebanyak 4-5 kali dari hidung dan keluar ke lewat mulut ya Bu ya. Sekarang Ibu tarik nafas ya Bu ya, tarik dari hidung, keluarkan dari mulut. Lagi Bu, tarik dari hidung, keluar ke lewat mulut. Lagi Bu, keluar ke lewat mulut. Dan yang terakhir kita suruh pasien untuk menarik nafas, lalu kita suruh pasien untuk tahan 1-2 detik, lalu kita suruh pasien untuk membatukkannya. Sekali lagi ya Bu ya, Ibu tarik nafas, nanti Ibu tahan 1-2 detik, lalu Ibu batukkan ya Bu ya. Tarik nafas Bu, tahan, lalu Ibu batukkan Bu ke ya seperti itu. Kita ulang sekali lagi ya Bu ya, tarik nafas, tahan, lalu Ibu batukkan Bu. Nah ya, kita lakukan seperti itu sampai dahaknya keluar. Mungkin demikian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.